Kani mang linaw? Mm-hmm. Jigay, bayaw mo. Dato iti ibati. Alam mo na agad doon. Alam tayo pag kinanong. Alam mo na eh. Anya nga tiluto na. Yadubaw. Sigantok. Kumangka. Gita langan. Alam tayo kita ni tilapia. Ada ito tilapia. Bayagan ah. Pwede na kayo nilino gataksta. Datang. Kaya naalang iga. Kerja. Ay kasi na. Sinjano nga eh. Ay. Makahit si Dayo nga eh. Ito si dami ng tilapia. Stone. Taitid mo Ang kung sumingin. Ay, adap niya nga datangin eh. Datang eh. Igat mat? Paltat. Paltat. Data. Paltat mat. Ito isil ng dati. Dahil niya. Ay, di kumat. Ay, karpa na eh. Tai. Pwede yung kaya data. May salang. Isigap ko. Ito. Ito na. 400 lang. Nanakan ah. Man. Ang ganda eh. Ba't? Sino ti? Mira. Wait. The eel is so big. You take the picture? I take the cool. Hello. I'll taking. Put the light. And keep it. Don't do. You keep that one.